vamos a esperar que se caliente tantito el carro, pero luego en el prendión alcanzan a escuchar pues el motor que se escucha, que trae pues poder, ¿no? ¿Me entiendes? Se escucha como medio agresivo. Vamos a esperar que se caliente para darle unos pisoncitos a ver qué pedo. Pero la neta sí me encanta cómo se escucha, así todavía sin pisarle ya. Imagínate teniéndolo ahí o yéndote a, no sé, como para la montaña, manejarlo. Y pues ahí pueden escuchar cómo avienta los pops y todo. La neta me encanta este carro. Nunca he manejado uno y suena bien pasado de verga. No sé, ¿ustedes qué opinan?